Napakalawak ng mga nyugan, oh. Nyugan yan. Camarines Norte. Nyugan, oh. Ang taas ng bundok dito, oh. Taas ng bundok. Mga nyug, oh. Nyug yan. Oh, yan nyugan. Oh, dito hindi pa ganong nagigibaan mga bundok. Puro pa mga tanim. Yan, oh. Nyug, kahoy. Oh. Yan. Marami pang nyug, oh. Oh. Ganda ng mga nyug dito. Nyug, kahoy. Camarines Norte. Ayan, oh. Camarines Norte yan. Camarines Norte. Bicol to, Bicol. Camarines Norte. Bicolandia. Ganda pa ng lugar. Ano pa, mga green pa. Mga nyug. Maraming produkto ng nyug. Norte. Bicol. Camarines Norte. Yan. Ganda rito. Camarines Norte.